Кырдьаҕаһы хааһахха уга сылдьан сүбэлэт диэн өс хоһооно хайа баҕар үйэҕэ уһулуччу суолталаах. Ол курдук ытык дьоммутуттан биһиги олох бары муудараһыгар үөрэнэбит. Бултуурга, иистэнэргэ уонна оҕону иитэргэ. Бүгүн биһиги устар бөлөх Саха Республикатын норуотун маастара Надежда Никифоровна Местникова кэллибит. Кини туһунан кылгастык этэр эбит буоллахха, Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгиттэн төрүттээх, иккис дойдутунан Таатта улууһун Харбалаах нэһилиэгин ааттыыр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Надежда Никифоровна, үтүө күнүнэн. Дьэ, бу быыстапка эн хас сыллаах үлэҥ түмүгэ буоларый? Бу быыстапка биһиги 16 сыллаах үлэбит түмүгэ буолар. 2009 сыллаахха тэриллибиппит. Бастаан тэриллэрбитигэр Дэгирэҥ ансамбль диэнинэн саҕалаабыппыт. Онтон үһүбэлэһэн бараммыт давай иис өттүгэр туох Харбалаахпыт биэһин сылыгар туохтан эмэтэ туһалаахта оҥоруоххайын диэммит этэ ат толору симэҕин тигэргэ былааннаммыппыт. Надежда Никифоровна, манна көрдөхпүтүнэ дьэ иис бары көрүҥэ баар дии. Кылтан сиэлтэн оҥоһук да баар, кыбытыылаах тигии да баар. Онуоха дьэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги бу Улуу Кыайыы сэттион сылыгар анаммыт сиэлинэн оҥоһуктан хаҕалыахха. Бу үлэни дьэ саҕалаа төһөр оҥорбуккутуй уонна манна төһө элбэх бу кылы сиэли туһаммыккытый? Бу бу паннобутун оҥорорго уонча киһи үлэлээбитэ. Самое главное художник, художнигынан норуот үөрэҕириитин туйгуна Кривошапкина Люция Степановна эскиһинэн бу үлэ үлэлэммитэ уонна бэйэтэ эмиэ бу үлэҕэ кыттыспыта. Оннук гынан олох куолунан маннык өҥнөрүнэн куолунан сиэли, кылы кылы, сиэли уонна маннык мэнээк тарааммыт түүнү мунньубуппут. Уонна ол мунньан бу оттотун бастаан оҥорорбутугар барыта сылгы түүтэ оннук гынан ону валяне маны хатайдааһын ньыматынан оҥорбуп Люция Степановна көрдөрүүтүнэн оҥорбуппут. Онтон ити туоҕун Сталинын оҥоруутун Люция Степановна бэйэтэ уопсай фонун оҥорон биэрбиппит кэннэ ити баттаҕынан маннык оҥоруҥ, инник оҥоруҥ диэн ыйыытынан, кэрдиитинэн наһаа үчүгэйдик табыллыбыта. Оннук гына кыайыыһа ыла бу кытыытын буоллаҕынан баттах өрүүтүнэн өрөммүт тикпиппит. Ону сорох материалбыт холобурун тиийбэтэҕинэ биһиги холобурун сылгыһыттарбытын көрдөһөммүт өҥнөрүн көрө сылдьаммыт ханнык өҥмүт тиийбэтинэн баһаалыста быһылгыттан биһиэхэ түүтэ тараан биэриэҥ дуо диэн эрдэттэн көрдөһөн оннук мунньуталаабыппыт. Оннук гынан хата бу үлэбит табыллан туохха бу куоракка үс хатыҥҥа кэлэн быыстапкаҕа туран эмиэ дьон хайҕабылын ылбыта. Манна көрдөхпүтүнэ дьэ бу төһө хайдах өҥнөөх кыл сиэл киирдэ арый элбэх курдук чи Уонча өҥ баар олох аахтахха биир даҕаны кыраасканнан өҥ суох бардан натуральнай барда сылгы өҥнөрө. Оччотугар манны буоллаҕына өрүү баар хатайдааһын ньымата эмиэ киирбитчи. Ньымата киирдэ. Уонна өссө ханнык эһиги иис ньыматын манна тутуннугут? Оннотон барыта үксөөхтө хатайдааһын икки туох өрүү. Уонна ол биир-биир ити туохтарын ити квадратиктарын оҥорорбутугар эмиэ тус-туһунан өрүү барыта былаан олох баччагай кордонунан лекала быһабыт уонна ол кордоҥҥа ууран олорон хас биирдибит тигэбит олох барыта биир тэҥ буолуохтаах диэн букатын кытаанах ыйыы кэрдии оннукунан дьэ бу көбүөрбүт оннук төрөөн таххабыт. Уонна бу сэргэлэрин көрдөхпүтүнэ дьэ сэргэ өҥө дьүһүнэ бу сылгы сиэлиттэн олус үчүгэйдик табыллыбыт уонна бу улуу киһи мэтириэтэ эмиэ олус истиҥник көстөр дьим. Онтон бу аллара аллара көрдөхпүтүнэ эһиги дьэ бу эбээлэр түмсүүлэрэ эмиэ уопсай холбоон тикпит панноҕут баар эбит. Бу панно ханнык ньыманан күн сирин көрдө? Бу саха итэҕэлэ диэн көбүөрбүт. Оннук гынан былааннаан былааннаан бар ити туохтан Эмиэ эрдэттэн түүбүтүн бэлэмнээбиппит уонна биирдии бэйэбит уопсайынан бу төгүрүктэрин чилиэн хас биирдии чилиэнэ барыта тустуунан ылан тикпиппит бэйэ-бэйэбитин үөрэтэһэбит. Оннук гынан төгүрүктэрин тигэммит аны бу кытыыларыгар барыта ол кордонунан бу куруук ыккарда баччакый буолуохтаах диэн бардын туоҕунан кордоҥҥа лекала хайаан баран ол үрдүгэр тута-тута тигэммит холботолуубут. Онтон дьэ бу маны өрөргө эһиги маны күрчүөгү эҥин туттаҕыттыы битэр барыта илииннэн да? Барыта ручной үлэ буолар биирдэҕинэ күрүчүөк туттуллубат. Уонна өҥнөрүн аттарыахха наада маннык хас куруук буоларыгар ити били өҥнөрүн уларытыыларын хайыырга эмиэ өтүүгүн барытын хайаан мэрэдээн аттаран өрөҕүн. Маны уһуйутуттан хаҕалаан уопсайынан бу һылгы материалтан үлэлиир олус үлэлээхти. Һылгы материалыттан үлэлиир үлэлээх, аан бастаан кирдээх баҕайы буолар. Оннук гынан биһиги бу курууктарын эгин олох ыраас материалынан үлэлиир үөрхан. Ол иһин туох кирдээхтии өрөн бараммыт сууйабыт. Оччоҕунан быдан ордук буолар уонна олох тэлгэтэн ити куруугун эгин туоҕун быһыытын сүтэрбэт гына хайааммыт куурдуталаама ити холботолообуппут. Ол үчүгэй, дьэ маны үчүгэйдик харайдахха хас эмэ үйэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр оҥоһук буоллаҕа дии. Мантык элбитин бу туох бэйэбит түмсүү сүбэлэһэн бараммыт бу детсадтарга бэлэхтээбиппит. Оннук гынан эдэр ыччаппыт маннык кыра көлүөнэбит уже били маннык көрөн уже били үөрэнэрин хайдарын туһугар детсадка. Ол үчүгэй. Надежда Никифоровна, дьэ бу быыстапкаҕа көрдөхпүнэ эһиги түмсүү уонна эн бэйэҥ айар үлэҥ эмиэ манна элбэх буоллаҕа дии. Дьэ бу сылгы симэҕиттэн аҕалыахха манна чаппараахтар, кычымнар бааллар. Онуоха бу чаппараах буоллаҕына быыһапка диэн техниканан тигиллибитти. Бу туһунан кылгас кэпсиэххэ эрэ. Бу бу үлэбин туох вышапканнан аҕалаабытым дьоҥҥо көрөммүн наһаам сыырар бу орнаменын ортоку көҕүөр ойуутун дьонтон устан ылбытым уонна вышапканнан ити туох вышапканнан вышапкалааммын тигэн баран били кытыытын барытын петельнэй тигиннэн хайаабытым уонна ол кыбытыылаах тигиини эмэ кыбыппытым оннук гынан бу анныгар холобун оҕуруо эгин буолааччы ону бэйэм кэнники хаалар туохпар көрө сылдьар гына уонна оҕолорум да көрдүннэр диэн ити аннын барытын кыбытыылаах туоҕунан киэргэтэн бараммын ити саамжа кожаннан маннык бүтүрүстаан биэрбитим. Уонна бу симэххэ чаппараахха холобур эн килбэчиги сабы туттубуткун дии. Ол хабынан дьэ бу оҥоһугу айан таһаарар хайдаҕа эбитий? Бу материалга. Кылбачыгас хабынан ити харыйалыы тигиннэн тикпитим онтум туох тигэргэ эрэйдээх иилистэрэ да элбэх оннук гынан кылгас-кылгас хабынан ыламмын тикпитим оннук гына иһин сүрдээҕин табыллыбыта бу үлэм олох сылтан ордук үлэ билиэмэ барбыта. Это ол лэпсэтин отон арыы иллэҥ булахпа дьонум бултуу бултуу барбыт кэмнэригэр бэйэм эрэ хаалан бараммын олох уонча күн иһинэн бүтэрбит үлэм турар соһуччу. Аһааччы, аһа. Сөп, дьэ, салгыы көрдөрөн иһэбит. Эһиги дьэ бу таатталар кыбытыылаах тигиини баһылаабыт эбиккитчи. Манна көрдөхпүтүнэ дьэ бу сип-сибиэһэй Таатта улууһун нэһилиэктэрин гиэрбэлэрин дьэ бу курдук кыбытан тикпиккитин көрөбүт. Бу буруолу сылдьар үлэ диэн эппитиҥ дии. Олох бу выставкаҕа кэлээри оҥосто сылдьаммыт букатын сразу түмүстүбүт уонна бу выставкабытын баччаҕа буолар диэннэр уже биллэрдилэр диэммин сарсыарда өттүгэр эбиэттэн киэһэ букатын киэһэ алтаҕа дылы олорон иистэнэн бу Хаппыт да көстөн биэрбэтэх оннук бу Татинский улуус диэммитин олох мин кэлиэм бу хассын барыахтаахпын ону киэһээ аҕыстаах ааһыыта тигэн бүтэрбиппит. Оннукна бу кытыытын хата эрдэ кыбытыылааҕынан түмүктээн бүтэрбиппит уонна ити Таттинскай улуус диэнин хаамай бүтэһик үлэлээн бүтэрбиппит. Онтон дьэ бу үүн хайда тур Харбалаах диэҥҥэ өссө тохтоон ааһыахха манна бу хатыҥы арыый маннык объемнай диэн техниканан туһаммыт эбиккин дьэ ону көрдөрүөх хара Надежда Никифоровна. Бу манна туох икки сыллааҕыта Якутия мастеровая диэн туохха выставкаҕа кэлэ сылдьыбытым. Онно шествияда кыттыбытым, онно ити атым химэҕинэн кыттыбытым. Онно Уус Алданнарга баар этэ маннык объемнай туох. Ону көрөн барбытым хадьа наһаа интэриэһиргээбитим. Ону хайааммыт бу давай бу үлэбитин маннык объемнай оҥоруоххайын диэн тыл кыбытаммын бары сөбүлэммиттэрэ оннук гынан дьэ букатын ууспутун ураммытын киллэрэн тураммыт бу сардаанатын да объемнай оҥорбуппут бу хатыҥмыт эмиэ бу иһигэр туохтардаах оннук гынан объемнай бу хэбдэхпитин эмиэ бу дьиҥнээх хатын курдук арбайан турдун диэммит бу бардын тус-туһунан тикпиппит олох. Бу барытын илиннэн илиннэн тигии бу барыта били маннык туохтара хэбирдэҕин кытыылара. Тэлибирии турар курдук дии. Аа тэлибирии турар курдук оҥорон. Уонна оробна ыһыахха бүтэрбиппит оннук гынан олох хаҥа баҕайы туоҕу киллэрин ыйааммыппытын дьон биһирэбилин ылбыппыт. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлиибит, онон ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Бүгүн биһиги устар бөлөх Саха Республикатын норуотун маастара Надежда Никифоровна Местникова айар үлэтин быыстапкатын кэпсии сылдьабыт. Чэ, Таатта улууһа улуу суруйааччыларынан, олоҥхоһуттарынан биллэр. Манна көрдөхпүтүнэ дьэ эмиэ араас паннолары бу эһиэхэ сырдатабыт. Бу техниката эмиэ кыбытыылаах тигии эҥин быһылаах. Бу бу материаллара улахан кыбытыылаах тигии суох бу барыта үксэ бу шапка. Ону материалларбытын булан бараммыт дьэ туох биһиэхэ манна куораттан Дарбасов Юрий Агейтовичтаан уол бу уопсай туоҕун уруһуйбутун ыыттахпыта маннык улаатыннаран ыытар ол улаатыннаран ыыппытынан ыламмыт дьэ бу өҥнөрбүтүн барытын эмиэ бу куораттан үксүн булабыт ол онно эмиэ ол Дарбасовтар көмөлөрө улахан Дарбасовтар Надежда Степановна салайааччыбыт күтүөтэ. Оннук гынан материалбытыгар даҕаны уонна бу уруһуйбутугар даҕаны ол кинилэр көмөлөрө баһаам. Оччотугар аан бастаан улахан киэп оҥороҕут уонна материалга түһэрэҥҥит быһан бараҥҥыт диэн бараҕыттан. Уонна да биир-биир үллэстэбит холобурун бу хас биирдии туоҕун бу холобурун маннык тигиини холобур туох биир киһиэхэ биэрэҕин онтон бу мантыкайын бу илиитин тигээччи туһунан барда итинник биир биир маннык үллэрэн кэбиһэ бу чорооннор эмэ туһунан оннук гынан бу маннык анныттан хаҕалаан маннык тигэн таххабыт ким бүтэрбити аҕалан сразу маннык уопсай олорон уопсай холбооһуму барда уопсай буолар бу эмиэ туоҕунан харыалыы тигии диэн диэн техниканнан тикпиппит маннык материал материалга маннык сыһыару тутан бастаан бу харыалыытын тигэбит онтон сыаппачканнан бу биллибэккин олох бүппүтүн гэннэ бу барытын тигэн биэрэбит. Оччоҕуна үксүн сиик икки көрүҥэ манна киирэр да? Аха, сиик икки көрүҥэ манна киирэн турар. Онтон дьэ бу саха ииһигэр өҥү өҥү дьүһүнү дьүөрэлээһин улахан суолтан ылар дьи. Бу иискэ эһиги төһөлбөх өҥү өҥү туһанныгыт? Ото биһиги айылҕаҕа баар өҥ барыта сахаҕа туттуллар диэн. Ол иһин айылҕа өҥүгэр сөптөөх манна уонча өҥ киирэн турар. Дьэ бу Ньургун Боотуру уонна Сабыйа Хотуну эмиэ бу таатталар тикпиттэрин бүгүҥҥү биэриибитигэр сырдатабыт. Дьэ, манна араҕас өҥнөр элбэхтэр эбитти, күн өҥнөрө. Оттон бу олох бастакы үлэбит Ньургун Боотур. Оннукунан бастакы үлэбит буолан арыы ыарханнардаах оҕус этэ. Оттон иһин бииртэн биир тигэн истэхпит аайы табыллан истэҕинэ букатын санаабыт өссө күүһүрэн иһэр. Оннукунан бу кытыытын холобурун бу улахан өттүн кыайбат дьоҥҥо бу кытыытын вышапкатын тустууһунан эмиэ задание биэрэбит. Оннукунан ити барыта дьэ бүтүүтүн хаҕана түмүктээһиммитигэр барыта дьэ хаамай бүтэһик бу кытыыларбыт киирэн биэрэл уже бэлэм вышапканы холботолоро. Сөп, дьэ бу быыстапкаҕа өссө Надежда Никифоровна баайбыт үлэлэрин эмиэ көрдөрүөххэ сөп. Ону таһынан Надежда Никифоровна наһаа үчүгэй коллекциялаах эбит. Аха. Бу коллекцияҕа буоллаҕына кини тыһын ааспыт үйэ алтон сылларыттан дьэ бу тимэхтэри мунньар эбиккин дии. Онуоха тимэхтэрин көннөрү бу коробкаҕа эҥин уураһаппакка бу курдук барыларын тигэн дьон дьүүлүгэр көрдөрүүгэ уурар. Надежда Никифоровна дьэ бу тимэхтэр олоҕу кытары бу быһыылара-таһаалара, өҥнөрө-дьүһүннэрэ, хаачыстыбалара тупсаан хайдан иһэр дуо? Оттон бу 1968 сыллаахха ыал буолуохпуттан мунньуллубут тимэхтэр. Ону бастаан маннык коробкаҕа наһаа элбэх сылдьыбыт, онтон хадара ол коллекцияҕа сылдьар буоламмын бу тимэхтэри хадара тигиэххэ наада диэммин аан бастаан токкуйдаан токкуйдаан бараммын бу тимэх диэн бу хурук хуруйан таһаарбытым. Ону бу олох манна көстөрүгэр да баар бу урукку тимэхтэр хаачыстыбалара үксэ хаптаҕай уонна бу оттон өҥнөөхтөр буолан баран туохтар наһаа билиҥҥин курдук олор блестящайгын буолбатахтар. Бу бытаххай бу сорочкаларга тигиллэр халаакка тигиллэр тимэхтэр эмиэ Оннук гынан онтон кэнники бу аҕыһуона сэгэн сыллар дьэ куру бу уларыйан олох бугатан тимэх иэдэрэ олох бэйэтэ брошка курдук буолар почти. Маны барытын олус үчүгэйдик уураһар. Бу чора аха чораан туоҕа бу көҕүл ойуу. Бу курдук ытыахтаахтар иччи. Бу курдук дьэ биһиги тимэхтэртэн чороону көрөбүт. Көҕүр Ойууну көрөбүт. Ыаҕайа. Ыаҕайа баар. Бу чабыча, бу кытыйа, итинник бардаха халыы теманнан тигэ хатыыбыт. Дьэ бу курдук тимэҕи быраҕан кээспэккэ эбэтэр маннык коробка иһигэр уураһаппакка бу курдук эһиги саха оһуордарын даҕаны таһаарыаххытын, туттар маллары даҕаны тигиэххитин сөбөбүт сөп. Манна Надежда Никифоровна үлэлэригэр көрдөхпүтүнэ эссе оҕуруоннан да үлэлиир эбиккин, вышивкалыыр да эбиккин, бу курдук олус үчүгэй маллаах иһиттэри тигэр эбиккин. Манна биһиги бу миэстибит кыараҕас буолан барытын көрдөрөр кыахпыт суох, ол гынан баран туох баарына манна уурдубутчи, аҕыйаҕы уурдубут. Онуоха Надежда Никифоровна дьэ бу иис дьахтары ханнык үтүө хаачыстыбаҕа такайарый, иитэрий? Иистэнньэҥ дьахтар хайдах буоларый? Иистэнньэҥ дьахтар уопсайынан барыны бары харыстас буолар, самое главное. Уонна бу маллаах иһит тигэрбит элбэһэ мастер-класска сылдьыбыппыт. Мастер-классы Санникова Августина Дмитриевна ыыппыта. Ол онно үөрэнэн бастакы үлэм оттон дьиэбэр бэйэтэ баар наһаа маннык бастакын табыллыбатаҕа. Онтон бу кэнники бу хас бырааһынньыктар буолалларын аайы бу маллаах иһит маннык оҥороммун сиэннэрбэр, кыргыттарбар, подругаларбар бэлэхтиир буолбутум олох. Уонна дьоннор атыылаһаллар да олох үүрбэччэни оҥордоҕум эбитэ буолуо. Уонна дьэ бу курдук бу буоллаҕына оҕуруоннан дьиэ кэргэн харысхала диэни специально ойуулааммын итирикпитим туоха били мозаика мозаика ойуутуттан устаммын. Манна халлаан күөх уонна маҕан өҥнөрү туһаммыт эбиккин Буоттан туоҕар хайааммын уонна бу кытыытын туоҕун кыбытыылааҕынан киэргэтэн биэрбит. Онтон дьэ бу хас сыллаахха тигиллибит быыһапка сытарый? Бу букатын икки сыл кэриҥэ тигиллибит мор диэн туох вышапка туоҕа клетката. Бытаккай буолан олох киһи күҥҥэ ончу кыра-кыра лоскуйунан нэһиилэ тигэн бүтэрэҕин. Ону холобурун бу кыбытыылаах иистэн арыый хынньана таарыйа ыламмын вышапкалары оҕуруоннаан успокоюсь буолабын маннык туохтары тиктэхпинэ. Хынньанаҕын. Эбэтэр ити күрүчүөк была ону маны баайан ылыахпын сөп, халпыаткалары эҥин өрөбүн. Уонна дьэ бу ынах тириититтэн олус үчүгэй эмиэ паннолары тикпиккин бу манна көрдөрүөхпүтүн сөп этэ даҕаны табыллыбата быһылаах сен. Надежда Никифоровна, биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит суруйаллар. Сунтаар улууһуттан эҕэрдэ, эн быыстапкаҕын көрөн олуһун үөрдүбүт дииллэр. Уонна бу өҥү дьүһүнү дьүөрэлээһиҥҥэ маастар-кылаас ыытар доо диэн ыйыталлар. Өҥү дьүһүнү дьүөрэлээһин дьэ биһиэхэ улахан суолталаах дьи. Оттон Онно дьон үөрэтиэххин сөп да? Кыбытыылаахха оттон иһин үөрэтиэхпин сөп буолуо даҕаны бэлэмим суох. Билигин барытын булуохха наада. Элбэх туоҕум барыта антах дьиэбэр хаалбыта техникалар. Уонна элбэх маннык кинигэни, сурунаалы эҥин көрдөххүнэ киһи бэйэтэ даҕаны үөрэниэххин сөп буоллаҕа дии. Үксүн Мандарус генин көрөбүт, Жиркова Людмила генин көрөбүт, Светлана Ивановна ити Петрова туохтарынан бу бастакы аппыт химэҕин тикпиппит ити туох олох бастакы үлэбит буолан арыйар ханнардаах этэ ону ити чаппарааҕы туохтан музейтан улассан олох улахан баппыысканан улассан ыламмыт ону көрөммүт үтүгүннэрэн тикпиппит ону ити туох ол һылгы харысхала диэн ити бойбуур диэн хэтэр ити бойбуур эһэтэ диититтэн тигиллэр ону манна туохар хомуутугар холбооннор баайаллар. Ол аата һылгыны харыстыыр. Биһиэхэ бу дьааҥы табалааҕыттан суруйаллар. Эн быыстапкаҕын көрөммүт, биһиги иэйиибит уһугунна дииллэр. Олус үчүгэй дии. Дьэ, биһиги бу Надежда Никифоровнабыт бу курдук олус үчүгэй үлэлэри тикпитин бүгүҥҥү сахастаабыта суох биэриигэ көрдөрдүбүт. Надежда Никифоровна, эн баччааскар дылы өссө даҕаны саҥаттан хаҥаҕа үөрэнэҕин, үчүгэй кэрэхсиигин уонна дьэ бу хайын бу курдук баттах киэргэлэ оҥорбутуҥ дии. Бу быйыл биһиэхэ туох Манчаары үһүэхэ бу туох оонньуута буолла. Ол Манчаары оонньуутугар бу эбээлэр туох үлэлэрдэ тигиҥин уофтана хаччы хомуйуутун боппуруоһа этэ. Оннукунан биһиги барда хаччынан эмэ кыаллыбат. Пенсиялаах дьоҥҥо оннукунан бу маннык илиибит сылааһын биэрэн маннык бастыҥалары, олбохтору, арааһына суумкалары тигэ-тигэ атыылааммыт ол хаччытынан ол туох улууспутугар көмөлөстүбүт. Манна иһин арыы бытархай баҕайы оҕуруо дии. Барыта уоннаах оҕуруоларына тутту. Онтон дьэ бу истэн олороҥҥун эн тугаһаныыгыный туох иэйии киирэри хайдах киирэр Иистэн олорор кэмҥэ киһи табылыннаҕынан өссө үрдүктэн үрдүккэ өссө хаҥатта хаҥана оҥоруон баҕарар. Оннукунан үлэ табылыннаҕынан уопсайынан маннык киһиэхэ туох киирэр иэйии киирэн киирэр ааха. Онтон оҕолоруҥ, сиэннэриҥ иистэнэллэр дуо? Оҕолор сиэннэр иистэнэллэр икки кыыһым иккиэн творческай өттүнэн үчүгэйдэр. Уолаттарым маһынан уһаналлар. Ол шкатулка арааһынай бары оҥорооччулар. Маннык урон эҥин оҥорон холобурун дьон көрдөстөҕүнэ оҥорон атыылыыллар эҥин биирдэ эмэтэ. Ону материал көстүбэт. Хаччылыннахпыт ото ытык күөлтэн материал мас атыылаһан таһаардахпытына оччоҕуна оҥорооччулар Надежда Никифоровна, бүгүн эн быыстапкаҕын көрөммүт олуһун үөрдүбүт, астынныбыт. Эйиэхэ доруобуйаны, чэгиэн туругу баҕарабыт. Өссө даҕаны өр сылларга айа-тута сырыт уонна дьоҥор-сэргэҕэр дьэ бу курдук үтүөнү, кэрэни бэлэхтии тур диэн баҕарабыт. Манан сахастаабыта суох биэрии быһа холбонууга үлэтин түмүктүүр. Хассын көрсүөххэ диэри.